E aña escolar a bay e tabata uno basta pisa pa nos. Ora nos ta den un onderwijsvernieuwing. Kier men esaki ta e prome aña cu nos a diploma e studiantenan segun e curriculum nobo cu nos tin di HKS. Anto e tabata un uitdaging pa nos docentenan, pa e personal, dus e tabata dificil, pero nos a sa di produci diferente studiante pa e prome biaha. Dus esey nos ta hopi trots di dje. Natuurlijk nos tin, den e caso ki nos ta tin 327, 26 studiante cu a gradua na tur, full unit, e ta 100 mas cu aña pasa, ke men nos ta hopi contento cu e aantal diplomas cu nos por a entrega e aña aki, apesar di tur e retonan cu nos ta tin den Kruisschool. Si mi wak cuanto a di economia, tabata e grupo cu a diplomeer mas grandi. Pero nos ta hañando hopi peticionnan di tecnico, nan ta bisa nos no ta haña den bou, nos no ta haña, dus e ora ei pa nos ta un reto grandi, muchanan den cushina, esei tambe ta un reto grandi, anto eseinan ta e esunnan hopi popular nan mi pone, pero awor aki nos ta bezig ke aanmelding, anto nan tur ta yenando, ke men, pero esun ku ta hopi pidi ta esun e muchanan den cushina. Y e techniek di un studiante. Y pa e prome biaha e aña aki nos tin e opleiding nobo di ICT cu a gradua 22 studiante di nivo 3 y nivo 4. Nos ta hopi orguyoso di esey tambe. Nos tin, nos kier crece pero e e situacion cu nos tin ta e di e docentenan, no. Falta di docentenan? Si, nos ta hañando falta di docente. Na prome lugar e nos tin hospitality cu mester di tres docente, nos a publica esaki riba e AW, bo ta wak riba nos Facebook tambe e vacaturanan ta poni. Nos tin e cushina, nos mester di docente den cushina, anto esakinan ta hopi schars. Dus nos falta dos docente di cushina, dus si efo tin docentenan cu ke bin yuda nos, heel graag. Esunnan di techniek si nos ta hañando. Anto e otronan ta covered. Mi ta kere esun pa hospitality ta esunnan di mas dificil pa haña awor aki. Bon, nos ta, manera mi a bisa, nos ta bezig ku e aanmelding. E aanmelding a ser dia 30. Tin opleidingnan ku ta yen kaba ku nos no por tuma mas, pero lokual si mi ke enkurashá pa esunnan ku kier bini pa geef door tòg pa nos por pone nan nòmber riba wachtlijst. Bo semper tin un òf un par di studiante ku ta kai afó. Anto ku nos por pone nan ku nan por haña kupo ainda. Anto kiko ta pasa nos ta formando e gruponan anto despues pa nos wak ki espasio mas tin. Ke men por ta awor aki mene hospitality nos a ser'é, nos ta bezig ta wak ki espasio dependiendo tambe ki te dosentenan nos ta haña pa wak ki ki espasio tin. Anto hopi bia nos ta habri aanmelding y nos ta comunica esey via Facebook pa geef aan ey tin tin espasio cuminsa meld aan. Of nos ta wak e ora e wachtlijst, anto nos ta cuminsa yuda e studiantenan. Kimen ta importante toch pa nan laga nan nomber y nos ta nos ta bewust tambe cu e studiantenan di EPB si nan ke studia ta cerca nos nan mester bin. Dus nos nos ta trahando espacio pero nos tin cu wak tambe kico por, anto si mester habri cupo, si por haya docente hunto cu minister tin cu dicidi pa haci esaki.